हरिः ओम्। Shri Gurubhyo Namaha. These shlokas are recorded by separating the stanza word by word for easy learning. Please share your feedback in the comment. Kindly subscribe and share to others. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Narayanaya. Sriman Narayaniyam Dashakam 30 Shloka 5. Punya Ashramam Tam Punya Ashramam Tam Punyashramam Tam Punyashramam Tam Abhivarshita Pushpa Varshaihi Abhivarshita Pushpa Varshaihi Punyashramam Tam Abhivarshita Punya Varshaihi Punyashramam Tam Abhivarshita Punya Varshaihi Harsha Akula Suragane Harsha Akule Suragane Harshakule Suragane Harshakule Suragane Krita Turya Ghoshe Krita Turya Ghoshe Krita Turya Ghoshe Krita Turya Ghoshe Harshakule Suragane Krita Turya Ghoshe Harshakule Suragane Krita Dhurya Ghoshe Punyasramam Tamabhivarshati Pushpavarshaihi Harshakule Suragane Kritaturya Ghoshe Punyasramam Tamabhivarshati Pushpavarshaihi Harshakule Suragane Kritaturya Ghoshe Badhva Anjalim Badhva Anjalim Badhvanchalim Badhvanjalim Jaya Jaya Iti Jaya Jaya Iti Nutah Pitribhyam Nutah Pitribhyam Badhvanjalim Jaya Jayeti Nutah Pitribhyam Badhvanjalim Jaya Jayeti Nutah Pitribhyam Tvam Tat Kshane Patutamam Vaturupam Adhaha Patutamam Vaturupam Adhaha Tvam Tat Kshane Patutamam Vaturupam Adhaha Tvam Tat Kshane Patutamam Vaturupam Adhaha Badhvanjalim Jaya Jayeti Nutah Pitribhyam Tvam Tat Kshane Patutamam Vaturupam Adhaha Badhvanjalim Jaya Jayeti Nutah Pitribhyam Tvam Tat Kshane Patutamam Vaturupam Adhaha Punyasramam Tamabhivarshati Pushpavarshaihi Harshakule Suragane Kritaturya Ghoshe Badhvanjalim Jaya Jayeti Nutah Pitribhyam Tvam Tat Kshane Patutamam Vaturupam Adhaha Punyasramam Tamabhivarshati Pushpavarshaihi Harshakule Suragane Kritaturya Ghoshe Badhvanjalim Jaya Jayeti Nutah Pitribhyam Tvam Tat Kshane Patutamam Vaturupam Adhaha Punyasramam Tamabhivarshati Pushpavarshaihi Harshakule Suragane Kritaturya Ghoshe Badhvanjalim Jaya Jayeti Nutah Pitribhyam Tvam Tat Kshane Patutamam Vaturupam Adhaha Punyasramam Tamabhivarshati Pushpavarshaihi Harshakule Suragane Kritaturya Ghoshe Badhvanjalim Jaya Jayeti Nutah Pitribhyam Tvam Tat Kshane Patutamam Vaturupam Adhaha.